Reboce, reboce, ciusone byli tam. Jest reboce, łedwielciłem łyżame, sone byjme. Ja leksykografu to na pewno nie jem. Ja korzystaję z tego, co inni zebrali i z tego powstał ten mój kaszebski leksykon rybacki. Przede wszystkim wiele razy przezerowałem słowo sichte i tam było wiele słów takich, co reboce używają, ale wydawało mi się, że czy ją czytają, albo czy to czyta ktoś, kto z rybactwem nic nie ma wspólnego, ten może nie rozumieć z tego, co to słowo znaczy. I tak sobie wydawało, że żeby to słowo wzbogacać jakimś obrazem, te słowa byłyby bardziej rozumieni przez to, co czyta. No prawie, bo to jest pytanie, czy dla kogo ten leksykon jest? Że ten obraz był potrzebny. No ja myślę, że takim czytelnicom, którzy z rybactwem wiele wspólnego nie mieli. Czy oni czytają, że na boce są lawy, to oni sobie może wyobrażać, że to są jakieś lawy, takie jak w parku na przykład są, nie? Albo że są balci, to im sobie może wydawać, że to są balci takie, w których sochacze budają, nie? A to wcale tak nie jest, także to słowo tak na pierwszy co wydaje, że oznacza to, a tak na poprawę nie oznacza często co innego. I do tego jest potrzebny ten obraz, to jest wiadomo. Chodziłem do liceum, ja tam czas ostatnio chodziłem na boce nocy do żaków, ale tak na poprawę tym rybactwem jest to nigdy nie zajmował. No ale ponieważ tatek był rybak, więc to wszystko nie udało, więc sam szakował i ja przed tym był pitol sobie. Teraz mogę rzec, że za mało sobie pitol, byłoby na pewno więcej tych słów, które nie mogłyby znaleźć w tym leksykonie. No ale to są nie do odwrotu. A zdarzało się tak, że w gabinecie doktora przeszedł ktoś i tyś ześlał na gotka o słowach języku. Może tak o tych słowach, takich jak są tu w tym leksykonie, to może nie, ale z tymi starszymi pacjentami to ja go do kaszebskiego. To tam pojedyncze słowa były takie, co sobie po kaszebsku nie dało tego nazwać, ale tak my go dali ze sobą po kaszebsku. To były starsi ludzi, w moim wieku, tam przeszli koledzy, tacy jak w tym wieku co ja, to ja z nimi nie gadali, wiedział, że nie rozumieją po kaszebsku, to my ze sobą po kaszebsku gadali, widzę potrzebę, żeby przechodzić na polski język. No dzisiaj świat jest inny, dzisiaj z młodym było może ciężko nawet. To znaczy, z tymi młodami na pewno by było ciężko, bo choć oni są wyszkoleni, uczą albo uczyli, to mi się wydaje, że ta kaszebizna taką szkolową, że ty wielu czegoś takiego, nie wiem jak to nazwać, ale takiego, co ze serca wychodzi, to jest tak, mi się wydaje, że tym ludzi tłumaczył z polskiego na kaszebski. A ciężko by im było
z Kaszepściu przetłumaczyć na polszczyznę, bo oni tę Kaszepściu nie znają dobrze. I przez to tłumaczenie z tej polszczyzny na Kaszepści, ta Kaszebizna czasem jest tako trochę w moim łychu dziwno. Jakby, ci ledzy czasem myślą, że to signie polskie słowo jest z Kasiebic i ty tam, że po kaszepsku, nie? Jo. A w tym mylu będę leżało często inne słowo łydziec, nie? No mam nadzieję, że oni wezmą do ranci ten leksykon, że ci wszyscy, co wezmą do ranci ten leksykon, będą mogli ten swój zasób słów no w jakiś sposób poszerzyć. Ten, co przyjdzie w jedną ludzie, że ktoś to wezmę, przecięto, ze sobą widziało, nimdze mi co widziało, wyprawilby coś. A jutro uważają, że to, co je napisał, to jest właściwie taki początki. Mnie się wydaje, że tak jak je, teraz to cudowny czas, żeby słownik, ilustrowany słownik języka polskiego, żeby był taki ilustrowany słownik Kaszepści, tak jak na wzór tej polszczyzny. No to jest robota nie chyba dla jednego człowieka, ale dla... Nie, to by musiał być człowiek takiego pokroju, jak był Zechta. No a ja nie wiem, myślę teraz taki, co rodził, czy żył. No, w każdym bądź razie te kierunki filologiczne są mogli jakiś zespół stworzyć i coś dla ciebie napisać. Co by chce rzec, jeśli taką scenę na końcu, żeby zachęcać do czytania, do sigania po ta książka? Co się by chciał rzec, co by robić wzane to w ramce ten leksykon, bo ja myślę, że oni będą tam mogli co nieco dodać. Bo ja przekonany, że ja wszędzie tam nie mam wpisani wszędzie słów, bo to niemożliwe. Jubia starni urodzony, Jubia starni całym rzec, a swoim wiek spędzec na mężu, przez to nim wiele serc. Wiedzi że mnie żegnano, myśli wiatr żegler wór, moje dzieciom mnie witało, cieniem z męża powrócą.